Mam, sesingkat mungkin saya jawabnya Mas ya. Bisakah kita memberantas korupsi? Organisasi masjid sudah ada Mas. Kalau tidak salah ketuanya Yusuf Kala secara nasional. Iya, sudah ada. Kan masalahnya bukan organisasi, masalahnya organisasi itu alat, bukan tujuan. Nah, alat yang namanya organisasi masjid itu untuk tujuan apa? Gitu ya. Makanya sekarang kita tidak bisa punya ide parsial dan pecahan-pecahan seperti itu. Kita jangan hidup dalam kepingan-kepingan. Kita harus hidup di dalam keseluruhan dan kewungkulan, ya, tunai. Ojo eceran-eceran. Itu idemu bagus, niatmu dipuji oleh Allah, tetapi itu sudah ada dan tidak efektif juga. Ungkar saiki masjid karo masjid kiwa tengene saingan kok. Kita mboten banter-banteran. Sing iki iso entuk kono ustaz iki kok gak iso. Jadi kadang-kadang aku diundang untuk pamer nang masjid liyane. Lah ngono ya kita salah tujuan sebenarnya bikin masjid itu kadang-kadang. Ngono Mas ya. Tapi tujuan Anda bagus. Nomor 2 memberantas korupsi. Ya ini sedang berkembang terus. Kadang-kadang pemberantas korupsi itu ya koruptor. Kadang-kadang sing teriak maling ku ya rampok. Kadang-kadang ono maling 10 sing dihukum mek situk, sing paling cilik, sing songo liyane kegeden. Sak piturute. Jadi masih ada tantangan dan ujian yang luar biasa. KPK sekarang berbeda dengan KPK yang dulu saya dan Jakarta sudah menjadi wilayah dari pertarungan faksi-faksi di belakang layar yang tidak mudah kita membacanya. Tetapi niatmu tetap baik. Ya, makanya sekarang berantaslah korupsi di dalam dirimu sendiri. Berantaslah korupsi dari pikiranmu, karena korupsi dimulai dari pikiran dan cara hidupmu. Gitu kan. Sedikit kamu tidak percaya kepada rizki Allah, maka akan muncul keperluan untuk mencuri dan mengambil hak orang lain. Maka teguhkanlah kepercayaanmu bahwa Allah bertanggung jawab atas hidupmu, maka engkau tidak perlu mencari kemana-mana, yang penting kamu bekerja, karena Allah menjamin nafkahmu, Allah menjamin rizkimu. Ngono ya Raya. Oke, berikutnya Mas Imam. Mas Hizar, 2 hal. Ingin melakoni Islam yang rahmatan lil alamin, tapi benturan dengan pihak lain yang merasa rahmatan lil alamin juga. Kudune ya apa? Nek iso dijak rembug, nek gak iso dijak rembug ya lakono dhewe. Saya itu sepanjang hidup tidak pernah disetujui dan tidak pernah bisa ada pihak yang mau bekerja sama dengan saya. Saya itu tersisih terus-menerus di bidang apapun saja, termasuk sekarang ini. Lalu sama aku diakoni sebagai ulama yoga, diakoni sebagai kiai yoga. Aku gak ono sing gelem karo aku. NU sing gelem ya NU cabang-cabang nisor-nisor ngene iki. Nek NU ndukur kono ono aku gopo kabeh. Jadi dan saya tidak pernah diundang muktamar NU, muktamar Muhammadiyah, kongres ulama, gak tahu aku. Juga seniman. Jadi saya di bidang apapun saya tidak diterima secara formal di wilayah manapun. Ya wis nek tak lakoni dhewe saiki. Aku jek wae alasan Allah Maha Kaya dan gampang. Upamanya sekarang saya dekat dengan Pak Ujung misalnya. Aku mau manggil karo Kepanjen. Tapi tetap tak layani Kepanjen wong aku duwe kanca jenenge Pak Ujung. Aku tetap duwe alasan untuk berbuat baik. Jadi teruskan rahmatan lil alamin saiso-isomu. Dan Anda kan punya ilmu dan kebijakan dan persepsi-persepsi yang cerdas terhadap keadaan-keadaan yang berkembang. Saya hanya bisa menjawab prinsip-prinsip umumnya, tapi saya tidak bisa menjawab secara teknis apa yang Anda alami. Sing penting wa idza faraghta fansab. Tapi wa ila rabbika farghab. Ojo berharap karo sapa-sapa. Nek kon terus noe. Aku iki disisihkan terus, didiskriminasi terus, tapi aku gak iso nyeritakno dawa saiki. Saya tuh mengalami diskriminasi terus-menerus. Meskipun yang saya alami itu bukan diskriminasi politik, tapi diskriminasi eksistensi, diskriminasi pemetaan di kesenian, di keagamaan dan seterusnya. Saya tidak pernah diizinkan duduk di kursi apapun. Maka sederhana jawaban saya, aku tak nggak kursi dewe. Ngono kok repot, ya toh? Gitu. Aku nggak kursi dewe. Untung sejak kecil aku wis diwaca karo mbah-mbah, arek iki gak butuh kursi, arek iki meneh-meneh nggak kursi dewe. Nah, saya nggak kursi dewe. Kursi dhewe iki ya aku ya gak jane ya gak kepengin kursi, cuman mergo kudu lungguh gawe kursi. Gak mergo aku kepengin kursi, tapi aku lak butuh lungguh, mergo butuh lungguh aku
Jadi agak meneng-meneng nggawa watang. Mergo kate njupuk pelem rodok dhukur nggawa watang. Jadi bukan aku iki partai watang, enggak. Cuman supaya buahnya itu bisa kepegang lho Mas. Aku percaya sama sampean terus no. Tidak berhasil. Siapa sing ngongkon sampean berhasil? Gusti Allah nagih keberhasilan. Enggak, Gusti Allah nagih terharu nang arek iki gak tahu berhasil tapi gak tahu leren berjuang. Wah iki top iki swargane ngono deh. Ngono deh, gak apa-apa. Langit mah aku berhasil apa? Aku iki lho gak berhasil apa-apa, belas aku iki. Belas gak berhasil apa-apa. Tapi nggak ada gagal dalam Islam. Yang ada adalah orang yang mau beramal terus apa tidak. Nah, kalau Anda kerja keras terus, gak putus asa, suwe-suwe wong ya pegel musuh sampean. Wes suwe-suwe pegel sampean terus noe. Aku di kafirno terus, di siahno terus. Di bid'ahno aku gak leren terus saya pokoknya ndelucur terus melaku sampai saiki 40 tahun aku ngene iki. Terus gak leren-leren. Akhirnya wong pegel dhewe, mitnah ngene pegel, ngono pegel. Wingi aku wong-wong Syiah datang, pimpinan Syiah Jawa Timur datang di Bang Wetan Makian Surabaya, tak ladeni sampai jam 3 esuk di depan publik umum ada streaming segala macam. Biasanya gitu itu kan saya dibully di medsos. Dintekno aku nek kadek nampung-nampung wong Syiah. Nek kon dulu acara nih kon matur nuwun karo aku bagaimana cara memperlakukan orang Syiah. Sebab tak adil itu men wong Syiah itu. Tak takoni, tak tarap, tak kon jelas nang ngene. Nek kon muring-muring karo aku kok Syiah kok ditampung. Ojo meneh Syiah walang tak tampung aku. Tekek ya, kadal lho tak tampung. Lamuk, laler tak tampung kok ruwet kon. Wong iki menungso wong dhek ya la ilaha illallah. Dia juga asyhadu anna Muhammadar Rasulullah kan gitu. Kok temen-temen mau benci karo apa-apa. Aku gak duwe kebencian yang sapa-sapa. Nang setan aku gak benci kok. Sakno setan. Wis elek gak mungkin apik dibenci lah sakno. Sampeyan lak duwe kemungkinan apik, setan gak duwe. Gelem gak gelem ya elek ngene iku. Tambah kok benci. Suwe-suwe setane dendam karo kon. Tak jegal temen kapan-kapan ngono. Nek karo aku gak sanune oke. Ngono kita ada aku. Dadi aku beres gak jawab-jawabno. Ngono nek aku karo setan iki dolen nang omahku lah apa kon rene iku. Cak kula niki pun pensiun karo kula. Lho kok pensiun lapo? Lah enak nggodha menungso. Nggodha yo napa wong kula kengken karepe kula kengken korupsi 1 miliar kula dadak wis njupuk 3 triliun. Sarane setan lho kalah karo nafsune menungso wis gak enak dadi setan iki kalah dhisik karo menungso. Dosane menungso melebihi sarannya setan lak wis. Dadi setan iku menderita saiki. Kate leren gak oleh karo Gusti Allah. Kon kontrak sampai akhirat lho, sampai kiamat lho. Gak oleh leren tengah jalan, pensiun dini gak oleh. Kan kontraknya iblis, setan kan sampai hari kiamat. Kontrak iku wis kadung tanda tangan. Kate leren saiki gak iso. Salahmu dhewe biyen ngono jare Gusti Allah. Jadi di Indonesia setan tuh menderita. Nek sore nglumpuk nisor wit iku. Yo apa yo? Biyen iku sing gampang digodha iku Golkar karo PDIP. Iya. Yo. Mari ngono PKS itu abot PKS. Gak iso digodha. Dadak luwih nemen kadang-kadang. Macam-macam pokoknya setan golek ngrasani iku. Sapi turut aku cerita ngene-ngene kira ya karanganku dhewe. Aja muring-muring tarik guyon korek gitu ya. Tapi di dalam guyon saya ada muatan-muatan rahasia yang kau harus pahami. Ngene ya. Ikutnya Mam. Iya.